Krzysztof Gruszczyński, Ballada o Racheli. Kochałem kiedyś, dziecinnie bladą, żydowską dziewczynę o czarnych, olbrzymich oczach, smutnych, jak nagłe odjazdy. Tęskniłem, chłopięco czule w noce opiłe jaśminem do spojrzeń, gdzie na dnie smutku lśniły figlarne gwiazdy. Wejrzenia nie zrozumiałem, jak słowa w obcym narzeczu taiły przede mną gorycz przedwcześnie dojrzałej głębi. Byłaś, dziewczyno, skrycie, kłębkiem tragicznych przeczuć. Cicha, na pozór, jak cichy jest żal, co nazbyt gnębi. Wrył mi się w pamięć na zawsze tkliwy, jak senna melodia. Wyraz lirycznym ciepłem prześwietlonego wzroku, kiedy patrzyłaś z daleka, bezradnie, na mój odjazd pośpieszny, nagły pod grozą ponuro dudniących kroków. Gdzieś na tułaczce, jak trwoga o zapomniane losy, trapiły mnie wciąż wspomnienia, miasteczka, wiosny i kwiatu. Nie chciałem wierzyć, że cię do getta powlekli za włosy, smutna i poetyczna Rachelo z polskiego dramatu. Obraz twój w majaczeniach pełgał po obcej ścianie, cygańsko, malowniczy, jak szal w czerwone róże. Śniło mi się po nocach jakieś obłędne konanie, rowy cuchnące odorem, drgawki w gazowej chmurze. Wiedziałem, że umierasz we wszystkich miastach i wioskach, że konasz pod ciosem kolby, którego nic nie odwróci. Wdeptana butami zbrodni w grób duży jak cała Polska. A jednak wiedziałem pokornie, że się odnajdziesz i wrócisz. Przyszedłem z daleka. Wróciłaś. Ta sama na pozór urocza, tylko że z piętnem bólu, którego nic nie uśmierzy. Z gorączką płonącą, zamiast wesołych iskier w oczach, smutniejszych o milion śmierci, głębszych o koszmar przeżyć. Wypełzłaś z nor, wróciłaś za drutów Oświęcimia, stargana, blada, schorzała, w poszukiwaniu miłości. Tylko ci serce zostało, serce i stare imię, i oczy smutne, olbrzymie, najgłębsze oczy ludzkości.